Mbeɛd ayagi, yiwen si sebɛa n lmalaykat-nni yeṭṭfen sebɛa n teqbucin, yusa-d yenna-yi-d: As-d ad k-d-mleɣ amek ara yettwaḥkem ɣef tmenɛult tameqqrant i yebnan ɣef yisaffen imeqqranen, yid-s i zennun igelliden n ddunit. Ɣef ddemma-s i ffɣen imezdaɣ n ddunit seg ubrid n Sidi Ṛebbi. Deg uweḥḥi ufiɣ-d iman-iw deg uneẓruf. Walaɣ yiwet n tmeṭṭut teqqim ɣef yiwen n lweḥc, rric-is d azeggaɣ, ttwaketben fell-as yismawen n rregmat. Yesɛa sebɛa iqerray akked 10 wacciwen. Tameṭṭut-nni telsa llebsa ifazen d tazeggaɣt, tcebbeḥ iman-is s ddheb d yedɣaɣen ɣlayen akked iɛeqcan. Teṭṭef deg ufus-is taqbuct n ddheb yeččuren d ticmatin, yeɛni ayen ineǧsen d wayen iɛefnen n yir lecɣal-is. Yettwakteb ɣef unyir-is yiwen n yisem umi yettwaffer lmeɛna-s: Babilun tucmit tameqqrant, i seg i d-kkant tecmatin akked leḥramat merra n ddunit. Walaɣ tameṭṭut-nni tesker s idammen n wid yextar Sidi Ṛebbi, d idammen n inigan n Lmasiḥ. Mi tt-walaɣ, wehmeɣ deg-s. Yekker lmelk-nni, yenna-yi-d: Acuɣer i twehmeḍ? Atan ad k-d-sfehmeɣ lbaḍna n tmeṭṭut-agi akked lweḥc i tt-yettbibbin, win akken yesɛan sebɛa iqerray d 10 wacciwen. Lweḥc-nni twalaḍ, zik yella yedder, tura ulac-it. Ad d-yali si tesraft lqayen, lameɛna iwakken ad iruḥ ɣer nnger. Imezdaɣ n ddunit, iwumi ur yettwajerred ara yisem-nsen seg wasmi d-tebda ddunit di tektabt n tudert, ad ttɛeǧǧben mi ara walin lweḥc-nni. Axaṭer lweḥc-nni yellan zik yuɣal ulac-it, iteddu ad d-yuɣal. Dagi, tlaq tmusni d lefhama iwakken ad ttwafehment lbaḍnat-agi. Sebɛa iqerray-nni ttmettilen sebɛa idurar iɣef tesbedd lḥekma-s tmeṭṭut-nni. Ttmettilen daɣen sebɛa igelliden. Xemsa deg-sen ɣlin, yiwen mazal-it, wayeḍ urɛad i d-yusi. Yerna asmi ara d-yas ad yeḥkem kra n lweqt kan. Lweḥc-nni yellan zik yuɣal ulac-it, d netta i d agellid wis tmenya. Yella daɣen d yiwen si sebɛa-nni ara iruḥen ɣer nnger. 10 wacciwen-nni i twalaḍ, ttmettilen-d 10 igelliden urɛad nesɛi lḥekma. Lameɛna, ad d-yas lweqt i deg ara ḥekmen azal n ssaɛa akked lweḥc. Msefhamen s yiwen n ṛṛay, ad ɛiwnen lweḥc s tezmert-nsen akked lḥekma-nsen. Ad ssekren imenɣi akked izimer, meɛna ad ten-yeɣleb, imi d netta i d Ssid n ssyadi, i d agellid n igelliden. Wid i yextar daɣen iwumi d-yessawel i t-iḍuɛen, ad ten-ɣelben ula d nutni. Lmelk yenna-yi-d daɣen: Aman-agi n isaffen i twalaḍ, iɣef tesbedd lḥekma-s tmeṭṭut-nni tucmit, ttmettilen-d igduden, lɣaci d leǧnas n mkul tutlayt. 10 wacciwen-nni i twalaḍ akked lweḥc, ad uɣalen ad kerhen tameṭṭut-nni tucmit, ad tt-ɛerrin, ad ččen aksum-is. Imiren ad sserɣen ayen i d-yeqqimen seg-s. D Sidi Ṛebbi i ten-iwellhen akken ad xedmen lebɣi-s. Dduklen ɣef yiwen n ṛṛay iwakken ad fken lḥekma i lweḥc alamma yeḍra-d lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ma d tameṭṭut-nni tucmit i twalaḍ, tettmettil-d tamdint tameqqrant i iḥekmen ɣef yigelliden n ddunit.